pheej sib cav nrog tus txiv txawm Siv Yis nyob Alaska. Ces kuv muab tij laug Neeb Xyooj cov lus coj tso me ntsis rau peb mloog. Ces kuv muab saib thaum pib kuj tsis luaj twg tab sis zoo ziag no sawv daws kuj yuav ua tiag tiag thiab sawv daws kuj tsis ntsiag li. Ces yog no kuv xav muab cov lus no tso me ntsis. Es kuv kuj thov cai rau ntawm tus tij laug Neeb Xyooj, kuv tsis tau thov koj, kuv cia muab koj cov lus tso me ntsis rau peb mloog lawm los koj pom los txhob xav cas rau kuv kwv thiab. Es kuv tso peb mloog me ntsis no. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov xov xwm no hais rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws lub qab ntiaj teb no. Hnub no peb yuav los muab tus Siv Yis Xaiv Kaub no kaw na, kaw nws lub qhov ncauj, kaw nws txoj kev liam, kaw nws txoj kev phem, kaw nws txoj kev lub siab lim hiam rau peb tsev neeg Hmoob. Nws tau los lees lub txim hais tias nws tau tua txiv nais phoo, nws tau tua peb cov Hmoob uas tuag yam tsis muaj mob muaj nkeeg cia li tuag. Tus Siv Yis no, peb tsev neeg Hmoob, hnub no kuv los nqua hu nej na. Yog nej yog Hmoob, ces peb sawv daws yuav tau sawv los ua ib pab ua ib pawg, muab tus Siv Yis no coj mus cob rau tsoom fwv Meskas, vim rau qhov tias nws twb tsis yog cem peb tsev neeg Hmoob kom tuag kom tag, nws tseem cem Meskas hais tias lub teb chaws Meskas no tus Siv Yis Xaiv Kaub no. Ces cov kwv tij sawv daws, kuv kuj tso lus lus no rau peb.